hacer de una trueno, de una control a una cuchilla. Tenemos aquí la fruta control y una fruta trueno. Hablando como ustedes les digan, y obtener dinero para conseguir una ruleta que queremos. Vamos a tener que farmear, aunque ya giré, pero igual para un tirito para mañana. Gente, ya está llegando mi cumpleaños. Es este jueves. Falta algunos mañana nomás y listo. Es mi cumpleaños. Así que vamos a farmear. Estoy bien. Tendré que atacarlo de acá. Toma. Aléjate, búscale. Búscale, fucha cara. No. Sí. Tengo que escapar, no se viene en PvP. Pero no, como no hay la Rumble también. Ahí viene otro mío. Ya valimos queso. No, gente. Creo que sí está el jefe. Sí está. Creo que no, por si. No, ahí está. ¡Uda! Bien. Corre. Escapa. Viene. ¡Fiu! Esto podría ser interesante. No lo perdimos. No. No, ya venimos. Corre. ¿Qué está pasando ahí? No, ahí viene. Necesito llegar a café ya. Que se acaba esto de combate. Corre. Instinto. Corre, quítate de mi camino tú. No. Qué pesado. En 6 horas vuelvo a tradear. Así que tendré que tradear mañana. Soy nivel 1671. Gente, ustedes también me pueden dar una oferta por alguna de mis frutas, como este control o extra trueno rumble, como ustedes la llaman, gente. Les voy a enseñar una app que les va a ayudar a decir el valor y se llama Bloxroot Values. Búsquenlo en Google, lo ponen, ahí ponen unas 3 rayitas como tipo igual, digamos, y ahí lo ponen en calculadora y ahí ponen la fruta donde yo, ahí ponen el de sus frutas y la de él. Si me pregunto por qué no estoy formando las otras, es que porque ahí me pueden matar. Yo sé que tengo este cosito de la poquito, pero igual, por las dudas.
estoy viendo el partido de la Argentina. Vamos 1-0. Seguimos jugando. 6. Me voy a ir a café, no sé para qué. A ver, gente, ¿me pueden dar alguna oferta ustedes por la Control, la Trueno, la Spider, la Temblor, la Ghost? De los son mis mejores frutas. Y espero que me den alguna oferta ustedes. Estoy leyendo comentarios. Y dejaré likes. Espero que les esté gustando esta serie de esta Trueno y Control de Kitsune. Espero que les esté gustando. Bueno, vamos a comenzar con la serie. Entonces, diría que vamos bien aquí en la serie. O sea, vamos bien con el tema de las frutas y el fermín. Ya que tengo una Buda que me sirve y encima despertada. Me va a servir. Y con el tema de frutas también tengo una mítica y una buena papel. Ya estoy viendo el partido también a la vez. Pero vamos a ir aquí. Bueno, vamos a seguir jugando, pues. Una misión. Aquí ya me intenté matar, pero no puedo. PvP acá. PvP aquí. Primero, el segundo. Y el quinto. Y el cuarto. Hasta aquí se queda el video. Nos vemos y bye bye.